Kunwi, kunemti i aɣ-d-ittwalin anda ma tellam deg yixxamen-nwen, dagi di tmurt neɣ di berra n tmurt, ad wen-d-nini azul fell-awen ɣer ttiɛad deg yilmeẓyen, ttiɛad n Klik dagi. Am yal tikkelt akken teẓram, ttilin yid-neɣ inebgawen. Ma qbel aya, tili dima terfiqt-iw Ṣaliḥa. Ṣaliḥa, azul fell-am. Azul, Mumuḥ, msa lxir fell-awen deg ttiɛad n Klik dagi, deg ttiɛad itxuṣṣan lkul imeẓyanen. Qqimet akked-neɣ, ncallah ass imḍemma akked-neɣ i tqat tizɛimin. Tanemmirt-im a Ṣaliḥa, akken tennuɣem tannumi, i wakken dima nettɛaraḍ i wakken ad ilin yid-neɣ ilmeẓyen di ttiɛad-agi-ni. Ihi, bla leɛḍil, ad nɛeddi ɣer yinebgawen i ɣ-d-yerzan ass-a, imi akka tama tayeffust yella yid-i, netta d afennan, d anaẓur, wagi d Yasin Amrar, azul u mreḥba yis-k, d acennay. Azul fell-ak a Mumuḥ, azul fell-am a Ṣaliḥa. Azul. Ad ken-cekkreɣ ɣef leɛraḍa-agi-nwen, ad cekkreɣ akk l'équipe Klik dagi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Yasin. Inebgi wis sin, netta daɣen ixeddem lmusiqa, d afennan, akka icennun iked Yasin, wagini d Ɛebdennur Ibarari. Ɛebdennur, azul u mreḥba yis-k. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef uneɛḍur-agi, s lferḥ d ameqqran i nerza ɣer-wen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Ad neqqim daymen deg uɣir n inebgiwen, hayen iḥḍer akked-neɣ Ɣilas Berrac, yusa-d si Bgayet. Mreḥba zik Ɣilas. Azul fell-awen a Ṣaliḥa d Mumuḥ, azul fell-awen akkit inebgawen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem. Tanemmirt-ik. Iḥḍer akked-neɣ Saɛid Ɛekkuc, yusa-d si Bgayet tani. Mreḥba zik. Azul fell-am a Ṣaliḥa, azul fell-ak a Mumuḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem ar dagi, ar TV4. Tanemmirt-ik. Bac ad rreɣ berka i belli Ɣilas akked Saɛid ggaren urar n lboks. Mumuḥ? Akka a Ṣaliḥa, ula nekk ad smektiɣ kan, ad d-nini ifennanen-agi yellan yid-neɣ, neɣ icennayen yellan yid-neɣ ass-agi-ni, ama d Yasin, ama d Ɛebdennur, nutni rzan-aɣ-d si tɣiwant n Friḥa. Dɣa ad nsellim akk ɣef At Friḥa ɣ-d-ittwalin lawan-agi-ni. Dɣa ad nɛeddi akka cwiya ɣer ccna, imi akka i d-nenna tcennum, ma qbel ad nruḥ ad nwali lpurṭri. A Yasin, di tazwara, ahat mebla ccek, yal yiwen, yal acennay amek ibeddu, yal yiwen amek tcudd lwelha-s. Keččini amek, yeɛni, i tmaleḍ neɣ truḥeḍ ɣer uḥric-agi n ccna? Bon, tazwara, amek bdiɣ ccna, bdiɣ-t s leḥmala, bdiɣ-t deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Voilà, nḥemmel ad naru, nḥemmel ad nsemḥes, nḥemmel ad ntabeɛ akk ccna anda yella. Donc, nufa-d iman-nneɣ akka, deg ubrid n ccna, dagi ad iḥemmlen leɣna, donc, cwiya cwiya. Voilà, nettparticipi daɣen di les associations. Aha kan, akken bɣiɣ kan ad walaɣ amek tecna. Ad ɛeddiɣ kan ar Ɛebdennur, xaṭer ass-agi ad nemmeslay mbeɛd fell-as. Yerbeḥ. I kečč Ɛebdennur, amek yeɛni icudd lwelha-k ar ccna-agi? Nekkini amek bdiɣ ccɣel-agi, c'est, amek qqaren, zemreɣ ad k-d-iniɣ c'est héréditaire. S baba ar gma, s gma ar ɣur-i nekkini, alors, ẓriḍ amek. Wa yestɛlem, gma yestɛlem-iyi, gma yestɛlem-as baba, hada awal, nufa-d iman-nneɣ akka. Donc, d tawacult n ccna nezmer ad d-nini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lkul imawlan-is, Mumuḥ. Akka, Ṣaliḥa, dɣa bla leɛḍil, akken teẓram am yal tikkelt nessewjad-d les portraits n yinebgawen-nneɣ, nruḥ ad nwali lpurṭri i d-nessewjed i urfiq-nneɣ, u ad nuɣal. Cfiɣ ɣef ass amenzu, ass-n mi kem-id-mlaleɣ, neqqim di sin nḥekku. Aql-aɣ di tama n Friḥa, anda i d-nemlal akked Yasin Amrar. Ccna d win i izedɣen ul-is d wallaɣ-is. Ass-n mi kem-id-mlaleɣ, neqqim di sin nḥekku, thedreḍ-d. Nerza ɣer uxxam i wakken ad nwali amek i d-yettili uheggi d usekles n tezlatin-is, netta akked yimdukal-is. Ttmenniɣ ɣer yidis-iw, s yisem ad cebbḥeɣ axxam, ur qebbleɣ tayeḍ-iw. Wasmi yella mecṭuḥ iḥemmel ccna. Iḥemmel ccna, iḥemmel ad iqeṣṣer, iḥemmel ad iwweḍ ɣer lakul mi d-iwweḍ ad iqqar, ad t-afeɣ yettɣenni. D'ailleurs, yiwen ubrid yenna-d, nniɣ-as ahat mi tettɣenniḍ ad k-d-aɣeɣ tagiṭart. Dɣa yenna-yi-d ih. Mbeɛd yiwwas, nettqeṣṣir akkagi, nettqeṣṣir, yenna-d ad yi-d-taɣeḍ tagiṭart. Nniɣ-as ad k-tt-id-aɣeɣ. Nruḥ, wwiɣ-t ar tḥuna-nni yeznuzun akk plastique. Yenna-k mačči dagi, mačči d tagi d tagiṭart i yi-d-taɣeḍ. Dɣa nniɣ-as acu, yenna-d lḥun meskin ɣanid. Yewwi-yi, nruḥ lḥun, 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 mi l'artisanat. Umbeɛd yenna-k d ameqqran-agi i yi-d-taɣeḍ. Ma Sirda, akkagi ad iḥemmel, iḥemmel Sirda, mi neffeɣ, iḥemmel akk ad d-yaɣ les cassettes akk, iḥemmel akk les chanteurs. Akkagi i yebda, akk. Mbeɛd cwiya, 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 armi yewweḍ ar dagi. Bon, leqdic-inu amek i d-yettek avec les préparations dagi deg uxxam, par rapport à la situation d'abord, plus le dérangement, ça veut dire lxedma ma tiliḍ à l'aise, ad trépétiḍ akked imeddukal-ik di la maison de jeunes, akkagini, di la salle de répétition, mačči kif kif akked uxxam. Dagi deg uxxam, voilà, tettwalim, sɛiɣ la chambre, ttrépétiɣ deg-s, ttiliɣ à l'aise beaucoup plus. Beaucoup plus, tu travailles à l'aise, même ɣef l'inspiration, même ɣef ayen yeɛnan ṣṣut, ayen yeɛnan irkelli, le dérangement des autres personnes. Nettili kan akken nebɣa. Akken nebɣa, nettili kan d wid ilaqen kan i yettilin. Par rapport à les répétitions dagini deg uxxam, à chaque fois, mi ara bɣuɣ ad xedmeɣ les répétitions, neɣ akkagini, ad préparer quelque chose, neɣ des chansons akkagini. Bon, sɛiɣ le groupe-agi yekk-idi, akken i nettrépéti, akken i nxeddem dagi deg uxxam, sawaleɣ-asen, ad d-asen ar dagi s axxam, voilà, ad nrépéti, ad nexdem s ttawil. Nettemlili, nxeddem kif kif, nettemɛawan kulli, nekk ad t-ɛawneɣ deg wayen yettprépari netta, netta diɣ ad yi-iɛawen deg wacu ttprépariɣ nekkini, nxeddem da, nxeddem la maison de jeunes, alors, amkan-agi presque dagi nettemlili parce que dagi axir, dagi ccɣel i nettaf iman-nneɣ. Aql-aɣ deg studio, anda i yettseǧǧil tuɣac-is, u ad nwali amek ad d-yili usuffeɣ uḍebsi-ines. Yasin d ilemẓi, yesɛa taɣect lɛali, yusa-d yexdem tasfift tis snat. Dɣa nekk xedmeɣ-as la technique, xedmeɣ-as ciṭuḥ les arrangements, yesɛa les musiciens d-yewwi yid-s. Dɣa ttwaliɣ tisna ad yecnu, yella wacu i t-ɛawneɣ deg la technique. Ssarameɣ-as meḥsub, yeɛni, afud igerrzen. Yasin d win i iḥemmlen ccna nezzeh, u amecwar mazal yettkemmil. Nessaram-as afud igerrzen. Tanemmirt i rfiq-nneɣ ɣ-d-iswejden lpurṭri-a, akka i d-twalam, Yasin, yella yid-s Ɛebdennur, nutni akka cennun. Dɣa, Yasin, di tazwara, bla ccek ahat yella wi k-iɛawnen i wakken ad tessawḍeḍ ad txedmeḍ l'album amezwaru neɣ d acu, tebdiḍ ahat s tfaskiwin, tebdiḍ akka cwiya di tmeɣriwin, mbeɛd cwiya cwiya tewwiḍ-d iman-ik, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ akk ciṭuḥ abrid i d-tewwiḍ. Oui, agad i-iɛawnen, évidemment, di taddart, di taddart, ça veut dire le président, ça veut dire, yellan yeṭṭfen igerdan, la chorale taddart. Ça veut dire, yid-sen i d-démarriɣ, yid-sen i commenciɣ ttiḥmileɣ lfen, deg wasmi sɛiɣ 12 n sna. D'ailleurs, la première fois yakk participiɣ avec les enfants, le village, 1993. di taddart, xedmen l'inauguration des monuments, donc dinna i commencé après ccna yakk d la chorale, voilà, donc et je remercie beaucoup, beaucoup win, yeɛni, i iwalan, yeɛni, i yi-fkan la chance, yeɛni, bac akken ad ɣenniɣ, ad participer di la chorale, wagini Majid Ḥmadi, n taddart Tgersift. Ad nsellem fell-as. Ad sellmeɣ fell-as, bien sûr. Donc, après, cwiya, cwiya, nkumaṣi nettiḥfiḍ, nketteb, nxeddem la poésie. Dɣa ufiɣ-d iman-iw di ccna. Yasin, ḥetta wa yella tuɣ icek d aqeddud, bdid leɣna deg tuɣ deg leɛmer-ik 12 n yiseggasen, tuɣ icek d aqeddud. Deg imezwura bdid akked iddukklayen n taddart-ik, mak tuɣ icek qqareḍ, bṣaḥ tuɣ icek tɛawdeḍ leɣna n icennayen n iqerḍulan n zik, mḥal Sliman Ɛazem, akked Meɛṭub, akked nniḍen. Ḥkayen-aɣ-d qdiṭ f ccyub, attu-yik. Bon, Sliman Ɛazem akked Meɛtub Lwennas, ad ten-yerḥem Rebbi. Wigi d icennayen, zemreɣ ad m-iniɣ ulac lɛibad ur ten-nḥemmel ara, neɣ ur sen-smeḥsisen ara, parce que c'est des légendes de la chanson kabyle. Déjà nekkini, si zik kkreɣ-d ḥemmleɣ tuɣac n Sliman Ɛazem, Meɛtub Lwennas, ḥemmleɣ aṭas, aṭas Meksa Ɛebdelqader daɣen. C'est mon chanteur, ça veut dire que Win i k-iḥuzan. Win i yi-iḥuzan, i yi-yettattirin avec son style daɣen, parce que ḥemmleɣ le moderne. Ḥemmleɣ des chansons modernes, rythmiques cwiya. Donc, voilà, ttawiɣ-d akk cwiya cwiya, mais ḥemmleɣ akk ad sleɣ i yifennanen n teqbaylit. S lexṣuṣ tamurt-nneɣ ɣer-neɣ axlal n icennayen d iqerḍulan n tmurt-nneɣ. Yasin, qbel ma nruḥ ɣer-k Muḥemmed, ma tɛasiniḍ? Ala, bɣiɣ ad nseqsi ciṭuḥ ula d netta Ɛebdennur, ahat ula d netta yeḍfer-d deg abrid n ccna, ula d netta wi yufan ad ɣ-d-iḥku akka ciṭuḥ ɣef yiman-is. Acu ad d-nini, a si ad nebdu, ad nfak. Alors, amek bdiɣ, bdiɣ akk am imecṭuḥen akka-gini, ttedduɣ nekk d gma, d'ailleurs d gma i yi-yesdeɛlmen, yessen. Alors, yesdeɛlim-iyi, ttedduɣ yid-s sur scène, à l'âge de 7 ans, 8 ans, ttedduɣ yid-s nekkini. Après, syin, ikcem-iyi deg idammen lfenn-agi, voilà. Démarré comme un percussionniste, drabki, après, s ttawil, s ttawil. Darbuka i yesɛan taferẓa d uṭṭuben n uxxam. Wissen kan. Alors, ur tent-id-aɣ akk tura, ad d-rren ttar deg-i. Alors, ttruḥuɣ s ttawil, s ttawil yid-s, après uɣaleɣ ttɛeddiɣ di les radios, uɣaleɣ xeddmeɣ i la maison de jeunes Iɛeẓẓugen, ttsellimeɣ d'ailleurs fell-asen. Ttɛellimeɣ les instruments nniḍen. I tlemdeḍ la maison de jeunes? Aṭas, aṭas. Bien sûr, nxeddem la maison de jeunes Friḥa, après ndéplacé di ɣer, nettruḥu diɣen ar wiyaḍ, s ttɛlim-nneɣ, ulac wi ɣ-iɣullen, lḥemdullah. D ayen lɛali. Nwali kan inebgawen-agi nneɣ ixeddmen sport, Ṣaleḥ, ahat ula mebla ccek, ɣilas ma qbel ad ikcem déjà icennu, yettɣenni irkulli. Ɣilas smeḥsis uca lmusiqa. La, smeḥsis nekkini aṭas lmusiqa. Ma nekk isnayen ɣer-k style spécial, neɣ qas d lkul? Xaṭi, taqbaylit kan. Ini-d chanteur-agi-nni kima tettɣenni deg ṭunubil kan, ttɛibaḍ kan tuɣac, ur zmireɣ ad ɣenniɣ weḥd-i. Ttɛawad. Icek, les reprises i ixeddem. Ḥefḍeɣ. Icek Saɛid? I Saɛid, tmeḥsis lmusiqa? Ḥemmleɣ lmusiqa, ttḥessiseɣ lmusiqa, surtout taqbaylit. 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 Maɛlic, ma Muḥend, s Ɛebdennur akked Yasin. Ma kem-laqan bac d lmusicien, d chanteur, ḥkayen lqdiṭ, ma kem-laqan. Di arraw n taddart, cukka d Ṣaleḥ kan. Maɛlic, maɛlic. Tura zemreɣ ad m-iniɣ mačči kan d arraw n taddart. Parce que nesɛa même un lien parental. Ẓriɣ Muḥemmed, ha. Allah ibarek. D la famille. Tzemreḍ ad d-tiniḍ même d la famille, parce que, bon, nemlal ça fait longtemps, nettrépéti lwaḥid, akken i nettruḥu, akken i nxeddem les répétitions di Friḥa, donc y a pas de problème. Ḍami d-nemmeslay akk ciṭuḥ akka-gini, ad nruḥ ɣer l'album amezwaru i txedmeḍ. Oui. Txedmeḍ l'album amezwaru, txedmeḍ yis tuɣac, ad d-iniɣ ddeqs isental ɣef tecniḍ, tecniḍ ɣef tayri, tecniḍ akka ɣef tmeṭṭut n Leqbayel, txedmeḍ l'hommage i baba-k, ad t-yerḥem Rebbi. A wi yufan ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef l'album-agi, d wid ɣ-d-yettwalin ad k-issinen mliḥ, ad issinen ayen txedmeḍ di l'album-agi-nni 2011, netta d amezwaru. Oui. Donc, meslay-aɣ-d ciṭuḥ fell-as. Bon, l'album de 2011, asmi t-xedmeɣ, zemreɣ ad k-iniɣ ur bniɣ ara fell-as. Parce que lliɣ ttaruɣ, sɛiɣ des chansons akka deg uxxam, uriɣ-tent. Parce que nekkini ketbeɣ, ḥemmleɣ tamedyazt. D'ailleurs, ɣriɣ cwiya même tamaziɣt, xedmeɣ cwiya la poésie. Donc, ketbeɣ, ketbeɣ, sɛiɣ des chansons deg uxxam, ǧǧiɣ-tent. Almi d 2009 à peu près, voilà, xedmeɣ-d setta tezlatin akken, heggaɣ-tent-id. Donc, j'ai pensé akka llan wid iɛawnen akka cwiya, imeddukal-iw akk yellan di le domaine de la musique, ama di la maison de la culture daɣen i Tizi Uzzu. Donc, ɛawnen-iyi, xedmeɣ-d six chansons akkagini, voilà, ruḥeɣ s studio, xedmeɣ-tent di Ɛẓazga. Mais, amek ak-iniɣ, ça veut dire, tzemreḍ ad d-tiniḍ c'est un bon début. Parce que déjà ur tebniḍ ara fell-as. Ur bniɣ ara fell-as, parce que c'est un bon début. Yelha, yella wanda yelha. Mais yella wanda daɣen, ça veut dire, en tant que débutant, en tant que d ajdid, manque d'expérience, ccɣel, l'enregistrement d'ailleurs cwiya ixuṣ, nekkni daɣen, leḥsab les moyens. Maɛlic, bateau yak. Voilà, mais d lḥaǧa yelhan, nerbeḥ-d tamusni, nerbeḥ-d ar zdat. C'est une expérience. Yasin, deg useggas n 2009 irid l'album amezwar, bṣaḥ yict n tinzizt irid-as le clip. N Tabrat-inu. Ḥkay-aneɣ-d di tma xir-d Tabrat-inu. Tabrat-inu, neɣ? Voilà, d tina i ḥemmlen lɣaci, d tina i d-yeffɣen, d tina i d-yufraren, d tina i yesmeḥsisen lɣaci, donc, avec le réalisateur, évidemment, ixemmen le clip-nni, donc, c'est lui qui a choisi ça. Donc, a Yasin, mbeɛd sin akin txedmeḍ l'album 2013, atan ay d-qqaren irfiqen-nneɣ wejden les extraits, ad nsemḥes akka i les extraits, l'album 2013, mbeɛd ad nuɣal ad nkemmel awal ɣef l'album-agi. Tanemmirt ɣef l'extrait d-fkan yerfiqen-nneɣ. Dɣa wagini l'extrait i d-nsell i l'album 2013. Syin akin terniḍ l'album 2013, d acu d isental ɣef wayef tecniḍ daxel? Daxel. Toujours tayri neɣ? La. D'ailleurs, din i s-xedmeɣ tajmilt i baba, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Akked tameṭṭut n Leqbayel. Akked ɣef tlawin, les traditions de la femme berbère. En général. En général. En général, voilà. Akked tayri, évidemment, akken temxalaf daɣen tayri daɣen. Tayri-agi tura tḥuza-k neɣ tcennuḍ kan, teẓriḍ ilmeẓyen d ayen i iḥemmlen? Acbi, d lḥaǧa, évidemment, d lḥaǧa i k-iḥazen, axaṭer d ayen yettɛici umdan i tudert-is. Yal ass. Yal ass, bien sûr, temxalaf. Temxalaf. Maɛlic, bṣaḥ ḥsa la nmeslay timeslayin. Cekk ixtar timeslayin, ak tari timeslayin, neɣ ɣer-k imdukal-ik gar lefṣiḥ akked. Yella wayen ara xedmeɣ nekk, yella wayen ara yexdem wayeḍ nniḍen. Ayen i k-yettḥazan txedmeḍ kečč ahat. Voilà, win iban. Yezmer ad t-yexdem wayeḍ nniḍen. Akka. Ma d ayen ur yi-ḥuzen ara nekkini, à part un sujet akka différent ad yili. Mḥal mata. Llan les poètes ukud nxeddem, nettemɛawan, ttɛawanen-iyi, évidemment, ɛla ḥsab les sujets. Dɣa ad ruḥeɣ kan ar Ɛebdennur, netta seg-neɣ qeṣṣreɣ-d akka ciṭuḥ yid-s, yenna-k ula d nekkini sɛiɣ akka kra n tezlatin, umeɛna ur skelseɣ ara. Dɣa ad t-id-seqsiɣ kan, ad s-iniɣ ayɣer ur teskelseḍ ara, imi ula d netta iḥemmel ccna, xas akka ixeddem lmusiqa, umeɛna ula d netta tikwal akka icennu, kečč ayɣer ur teskelseḍ ara, Ɛebdennur? Tṣafeḍ imken d lmektub mazal ur yewwiḍ ara. Lmektub ɛad yewweḍ. Ass n lekdeb ad d-ffɣent. Ncallah, di lehna, ula d nekkni, awi-d wi yufan, ula d keččini ad teskelseḍ akka ixeddem Yasin. Xuṣṣen iṣurdiyen balak a Muḥ. Maɛlic, si rrezza. Ad t-nɛiwen ma d iṣurdiyen, ad Yasin, très gentil, tanemmirt. Yasin, l'album wis sin, irid-as n yict n tenzit, irid-as le clip neɣ ala? Rriɣ-as le clip, sɛiɣ un clip 2011, 2013. Mazal-iyi l'album wis sin. L'album wis sin yesɛa un clip daɣenni, c'est une chanson moderne. Mazal-iyi ttarguɣ-kem, le titre-ines. Mazal-iyi ttarguɣ-kem. Ma bṣaḥ ttarguɣ-tt neɣ? Mliḥ. Taḍsa la Saɛida. Dɣa, wi yufan dɣa, tura, ahat tewwim-d la mandoline, ad wen-d-nessemḥes ciṭuḥ, amek tcennum, ad tcennum ciṭuḥ dagi, le plateau, ha? Amek ih? Ha? Avec plaisir. Acu tezlit-agi d-teswejdem qbel? Amek i s-teqqarem? La chanson de le premier album. Premier album. Le premier album, isem-is Tabrat-iw. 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 Xlaṣ, nceggeɛ-ak tabrat-iw, i d aɣ-d-yettwalin, ass-nni attan di lxaṭer-nwen. Llan tferruǧen dina. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi. Ay a tabrat-iw imi tebda. Ay lxiq fell-i d-yefruri. Ay s lefraq-im, ay s lefraq-im, ay s lefraq-im, ay a Kahina. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Asmi akken sliɣ yes-m, sliɣ yes-m, lhemm teffer-it-id lehna. Yelleḍ yiles yeggugem, tura yeggugem, yekna-yas i tmucuha. Tura ttxil-m susem, dayen yid-m ad iyi-tebda-d lmeḥna. Tura ttxil-m susem, dayen yid-m ad iyi-tebda-d lmeḥna. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Nniɣ tfehmeḍ tayri, tfehmeḍ tayri, akka i d-yenna yimi. Ɣileɣ texḍiḍ i tselbi, texḍiḍ i tselbi, abrid-iw d abrid-inem. Ur d-mazal ara i temẓi, kullec ur d-yegri, asmi ara yeknu lqedd-im. Ur d-mazal ara i temẓi, kullec ur d-yegri, asmi ara yeknu lqedd-im. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Zik-nni fkiɣ-am ul-iw, fkiɣ-am ul-iw, tecbiḍ tiziri d-yeḍwan. S yisem-im weccmeɣ iman-iw, weccmeɣ iman-iw, fell-am qqleɣ d asekran. Ma d tura teɛreq tikli-w, imal zzher-iw, la ttɛummuɣ kan deg iberdan. Ma d tura teɛreq tikli-w, imal zzher-iw, la ttɛummuɣ kan deg iberdan. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Ketbeɣ yettmir imeṭṭi, tabrat-iw imi tebda, lxiq fell-i d-yefruri s lefraq-im a Kahina. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-ik, Yasin, tanemmirt daɣen i Ɛebdennur, i k-id-yakumpanyin s la mandole. Ɣilas teɛjeb-ik tezlit-agi wala? Tebɣiḍ ad tceḍḥeḍ, ha? Allah ibarek a Ccix Yasin. Acu-k Saɛid, ɛǧeb-ik? Allah ibarek, teɛjeb-iyi, wallah telha. Allah ibarek. Akka, d ayen yessefraḥen akka, mi ara nettwali ilmeẓyen akka cennun, dima ad nettkemmil akka ciṭuḥ yid-k, bla ccek, 2015, ad yili umaynut, ad yili wejdid, tessewjadeḍ ajdid, d acu akka yellan, Yasin? Oui, yella wejdid, aql-iyi d'ailleurs deg studio, ad ttrujistriɣ un album de neuf chansons. Ad nerǧu deg unebdu-agi, neɣ amek? Ala, ad iɛeṭṭel cwiya, parce que peut-être à la fin 2015 ara d-iffeɣ. Ncallah, di lehna. Ncallah. Acu yellan akk deg-s, ḥku-aɣ-d ciṭuḥ akka fell-as. Dans des différents sujets daɣen. Xedmeɣ Ɣef les jeunes, par exemple, yeɛyan di tmurt-agi, ɣef la jeunesse, amek ttxemmimen irkelli. Xedmeɣ daɣen ɣef teqbayliyin toujours, parce que ḥemmleɣ ad cnuɣ aṭas, aṭas. Tḥemmleḍ idles keččini, ya? Idles, ayen yeɛnan taqbaylit, ayen yeɛnan tamurt. Donc, xedmeɣ daɣen ɣef yiwen akkagi yettxemmimen aṭas, angoissé, ɣef ɛawaz. Imawlan, imeẓyanen. D'ailleurs, qqareɣ-as Ayiḍ, ayiḍ, la chanson-nni. Voilà, donc même la musique daɣen, j'ai mélangé, xedmeɣ le moderne akked cceɛbi daɣen. Cceɛbi. Txir d'ailleurs d lklip neɣ l'album aneggar, aseggas n 2015. Tura, le clip, bon, mazal ur nwala ara, mais ma yexdem l'album, bien sûr, bien sûr, mi d-yeffeɣ l'album-nni, mazal. Txir-d inzist neɣ mazal tird lklip? Mazal. Mazal, mazal. Ilaq ma yeffeɣ-d l'album, ma yeffeɣ-d l'album bac ad nwali. Ad twaliḍ tin ara ileḥḥun, mbeɛd ad txedmeḍ l'album. Bac ad tird. Ncallah, nessaram-ak nnǧaḥ. Pour le moment, ak-d-iniɣ aql-i qqimeɣ kan di lsinima. D'ailleurs, xeddmeɣ lsinima, ma lsinima. Akka, ula nekkini tedduɣ akka i d-steqsiɣ. Asewjed, asewjed tout le temps. Mačči alamma d-iwweḍ lawan anda d-décidiḍ ad txedmeḍ, mi ara tzewǧeḍ. Asewjed, yettili ɛla ddur useggas. Ɛla ddur useggas. Peut-être ad kemmleɣ l'album-agi, amek akka i k-d-nniɣ zgelli. Ncallah. Ad xedmeɣ, ad kemmleɣ, bon, xedmeɣ une chanson, ad xedmeɣ lklip ur ttɛeṭṭileɣ ara, ncallah. Ncallah. Après ad kemmleɣ, ad xedmeɣ l'album complet. Et puis voilà, ncallah ad wen-yeɛǧeb, ad d-nuɣal. Ncallah, ncallah, ad d-nuɣal, ncallah, tikkelt nniḍen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen mi d-tellam yid-neɣ. Mazal ad ɣ-tcennum akka cwiya, imi Yasin iweɛd-aɣ ad ɣ-d-ixdem akka l'exclusivité n 2015, yiwet tezlit. Ad d-nuɣal ɣur-wen. Akken teẓram, myal tikkelt, tarfiqt-iw Ṣaliḥa Sujana-d tarkont n Click-Tac, imi teɛreḍ akka, tettruḥu ar tmura n ddunit yemxalafen i wakken ad ɣ-d-tawi la meilleure technologie. Ad ken-ǧǧeɣ d tarfiqt-iw Ṣaliḥa, mbeɛd ljingle. Mselxir fell-awen g tikkelt nniḍen g ttiɛad n Click-Tac. Click da maci awir ttiɛad itxuṣṣan lkul imeẓyanen nehini tkemmel akid-wen. S usmekti ad rreɣ ayt imferǧen-nneɣ belli ɣer-neɣ la page n Facebook Click dagi, neɣ ttawil l'email clickdagi@entv.dz. U s usmekti ay neɣ tanemmirt i kul imdukal-nneɣ llan ttaznen tibratin n Facebook, wa zin ɣezziwen u s laryuy-nwen anǧaḥ neččaked lkul imḍebbren n ttiɛad. U g tikkelt amezwaru g ubattu n ttiɛad n Click-Tac, mḥal ma akken nnum kul ttiɛadat niɣ nnubat i yemḍen, ɣer-neɣ xlal n ttṣwirin, ikeltu n ttṣwirin Muḥemmed, maci les vidéos mḥal ma akken neẓru g ttiɛadat i yemḍen. L'essentiel, ad nmeslay lkul matta yetxuṣṣan imura n leǧnas, u lkul matta ttawilat i yeffɣen, n ṣṣwaleḥ i yeffɣen, g ikubaniyen iqerḍula. U g ubattu n ttiɛad, nruḥ nqabel les souliers, lkul imeẓyanen qqasen-ihen, ahen-ayen ttṣwirin ṣnaɛat n les souliers, tanemmirt a Ibtisam. Ḥantu niɣ akubanitu, xeddem lkul sselɛat, mḥal idayu, g lkul iḍɣwan, mḥal ittṣwirin, lvidyu, la 3D, mani ṭagen, sɣed fell-as zzerbt, u akubanitu, hettili g tmurt n l'Angleterre, u dis les souliers, asa llah yessexdem bunadem, ay tili yertaḥ, u ay ḥas s rraḥt. Mḥal ma ktuɣ ad nqabel imeẓyanen-nneɣ n les souliers, ffɣen nruḥ ad seqsiɣ cek amezwar, parce que cek qas txedmeḍ addal, a Ṣaliḥa. Txedmeḍ addal, les souliers, ma ṛṛay-ik? La, lɛali-ten, ama i tazzla, ama i llebsa n kul ass, ama. Ẓriɣ-ten déjà, nniɣ tikkelt tamezwarut g Click-Tac. Xaṭi ur ten-ẓriɣ ara déjà. Si lexṣaṣ as-iniɣ lkul imdukal-nneɣ neččnin dagi Click-Tac, ad nawi lḥiyat tijdidin, lḥiyat yeffɣen g imura n leǧnas, u lḥiyat tiqerḍuna, lmarkat tiqerḍula. Click da maci awir ttiɛad itxuṣṣan lkul imeẓyanen nehini tkemmel akid-wen. Wa nruḥ nqabel lḥiyat wis sin, nettan smart portable. Aɣir n lportablat ixṣa yir lḥact nniḍen, lḥact moderne g ikeltu. U ineggura yetteffeɣ zit l'écran flexible. Mani ttawilu yettas-d mḥal ssaɛt, mani tageḍ ad tɛelqeḍ g lḥiṭ. U dis lkul ttiqniyat mak, maqla-nneɣ ntqabal i ttṣwirtu, yettṣnaɛat lportable d ajdid, yeffeɣ g imura n leǧnas. Mḥal ma ktuɣ ad ntqabal i ttṣwirin d izɛimin, lportablat, les smart portables ffɣen g imura n berra. Yasin, yeɛǧeb-ik lportable i tuɣ icek tqabel dakid-neɣ, nni day belli d azɛim et tout. Oui, bien sûr. Asɣed yeǧ si ar zdah, ncallah. Oui, bien sûr, portable iban belli yelha, mliḥ, u yetɛelleq g lḥiḍ, yeshel. Oui, bien sûr. Bien sûr, à distance, même ccbaḥa yecbeḥ. Ay, yecbeḥ, mḥal yettas-d mḥal ssaɛt, bṣaḥ nettan d lportable. Maɛlic Yasin, ɣer-neɣ xlan lḥiyat tijidin, qqim da akid-neɣ, ncallah ad tqabaleḍ kul ayen. Ad nruḥ ad nqabel lḥiyat wis tlata, nettan les lunettes numériques, s ẓernan mliḥ, u disen la 3D, u disen lkul ttawilat u lkul ttiqniyat ijdiden. Klik da macawir, ttiɛad i txuṣṣan lkul imeẓyanen. Ad nruḥ ad nqabel Ibtisam i ttṣwirin n les lunettes numériques n ɛnaya. I ttṣwirin-u, snaɛten i ttṣwirin mliḥ, ahnayen ssaḥalen n iṭawin, u tɛawnihen bac ay iẓer mliḥ, bezyat, u ssaḥalen-ac ixf, u ggurent si la 3D. Ɛebdennur, tuɣ icek tqabaleḍ cekka cayen gar d les lunettes, bṣaḥ ida les lunettes txuṣṣan la 3D. Ma teffɣent tigat, kkseɣ direct tigat, terra place-nsent tihidak. Aẓreḍ lkul lḥiyat, la télé, neɣ lPC, gguren mɛa lkul iḍɣwan. Bien sûr. Aẓreḍ bṣaḥ, aẓreḍ s iẓri la 3D. Yeɛǧeb-icek? Bien sûr, teɛǧeb-iyi. Ala mqareɣ, lukan ad Ncallah, ad yili ubeddel. Bien sûr. Abeddel di mala. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. Ad neqqim daymen deg uɣir n lḥiyat tijdidin, dag Klik Tech s lexṣuṣ. Ad nruḥ ad nqabel lkul imeẓyanen qasnit, ṭumubil hufeɣ tajdid, ccakl-is d ajdid, llun-is, lkul ttawilat dis ijdiden hufeɣ si mura lberra, gi l'Angleterre. Ad nruḥ ad nqabel i ttṣwirin Ibtisam ɛnaya. Ttṣwirt la voiture neɣ ṭumubil hufeɣ s useggas n 2000, u akubbani-tu aqerḍal heggar lkul lǧehd bac hufeɣ deg useggas n 2015. U ɛedda li kerrusin s ṣṣenf nniḍen d ajdid, akerrus-tu dis la batterie, hetcarja, u heggur s trisiti, u hessexdam ṭṭaq n tefwit, u zzerbt-is hetya maḍni 80 lkilumitr. Muḥemmed, ɛǧeb-ik ṭumubil? Si Saɛid Ṣaliḥa, xaṭer ixeddem la vitesse, wala. Ɛǧeb-ik ṭumubil? Ki twala akka telha tecbeḥ. Lmudel-is d ajdid, mačči ma kettuɣ ad nɣ-nennum i ṭumubil. Mačči am ti yellan dagi. Ṣaḥ, trafad amkan waḥed berk. Yiǧu kan. Aqadar n wis sin iɣil ad teddukel. Yiwen umkan. Ṣaḥ, gur s trisiti wala batterie tcharja. D ayen yelhan. Yelha? D ayen yelhan pour, Ẓriɣ déjà Saɛid neɣ tikkelt tamezwarut dagi. Si tikkelt tamezwarut ad teẓreḍ. S lexṣuṣ nekkni nettawi-d kul lḥiyat tijdidin. Dagi Klik da bac ukan nac imeẓyanen truḥ l'internet u tḥewsen, nekkni nsehhel u nshewwel fell-asen lkul ayen. Ɣer-neɣ ttṣwirt angart nettat smart tablet, nettat s teknulujiyat ineggura iffɣen si mura leǧnas, u dis mḥal ma kettuɣ ad nɣ netqabal tablet tiɛadat yemḍen, bṣaḥ ikeltu dis lkul tiqniyat u zit lkul ttawilat ijdiden. Ad nruḥ ad nqabel ttṣwirt-u i txuṣṣan la tablette, n smart tablette. U nettat i ttṣwirin dis tbanent, ṣfant, tizɛimen, dis n carte mémoire, mḥal manik dis lkul tiqniyat ineggura i d-neffɣen, mḥal internet, carte mémoire, Bluetooth, akked nniḍen. Dayen matta ɣer-neɣ ikeltu, bac ad d-rreɣ ayt imferǧen-nneɣ belli ɣer-neɣ la page n Facebook, Klik dagi neɣ ttawil l'email, klikdagi@entv.dz. Klik da macawir, tiɛad i txuṣṣan lkul imeẓyanen-nneɣ ayen da, u ad neqqim ad nesbeqqac akked inujiwen-nneɣ Mubaḥ. Akka Ṣaliḥa, dɣa mi tesmektaḍ tawriqt n Facebook, ad nesmekti kan wid aɣ-d-yettwalin lawan-a, dɣa Yasin netta d yiwen gar ilmeẓyen i ɣ-d-yuran akka di ttawil tawriqt n Facebook, atan ass-a yid-neɣ. Ula d kunwi, wid bɣan ad d-ilin yid-neɣ dagi di lplaṭu, ad ɣ-d-arun kan tibratin, imi yal tikkelt neqqar tibratin-nwen, u ad wen-d-nini tanemmirt tameqqrant akk i wid aɣ-d-yettarun, i tebratin aɣ-d-yettawḍen, zemreɣ ad d-iniɣ kul ass ttawḍent-aɣ tebratin, tanemmirt tameqqrant. Akka i d-tenna Ṣaliḥa, ad nɛeddi ɣer inebgawen yellan yid-neɣ, ad nɛeddi ɣer Ɣilas d Saɛid, nutni d inaddalen. Meqbel aya, ula d nutni nessewjad-asen-d lpurṭri, imi llan akka di la salle, ttunṭrinin irkelli cwiya, ad nwali tura. Ad nruḥ ad nwali lpurṭri tessewjed terfiqt-nneɣ Lila Si Ṭeyyeb, u ad nuɣal. Ɣilas d yiwen ilemẓi i ixeddmen yiwen waddal umi qqaren boxe thaï. U nerza ar ɣur-s i wakken ad nwali ṣṣenf-agi n waddal, imi d win i ixulfen ɣef wiyaḍ. Nekki Ɣilas Barac. J'ai 23 ans. Natif, luleɣ deg Iɣil Naṣer deg Uqbu, la wilaya n Bgayet. Étudiant dagi deg Lezzayer. Bon, bdiɣ le sport-agi, c'est la boxe thaïlandaise. Sport i d-yeffɣen deg la Thaïlande, bdiɣ-t, je peux dire en 2003 i t-bdiɣ, asmi sɛiɣ 14 sna deg leɛmer, neɣ quelque chose, akka 13 sna. Bdiɣ-t deg Uqbu, bdiɣ-t deg la wilaya n Bgayet. Sɛiɣ plusieurs participations deg l'international. Wwiɣ-d champion d'Algérie, plusieurs fois champion de wilaya n Bgayet. Asmi bdiɣ d ajdid kan, ɛla kulli ḥal. Et tura, voilà, tura aql-in mačči deg Bgayet i xeddmeɣ, aql-in dagi deg Alger. J'ai l'équipe-inu nekkini, Ɣilas Team, i ixeddmen dagi deg Alger. Sɛiɣ un contrat tura deg Thaïlande, xeddmeɣ deg Thaïlande i xeddmeɣ. Déjà l'entraîneur-inu d athaïlandais, wagi d amanager-inu Mehdi Rǧaymia. D'ailleurs, je le remercie, netta i yessawḍen ar wannect-agi. Et voilà, et beaucoup plus nxeddem kif Saɛid. La boxe-agi tma, ur musnawet ara bezzaf dagi deg Lezzayer. Musnawet ara, musnawet, mais mačči aṭas i tt-yessnen, mačči am la boxe i yellan ifassen kan. La boxe anglaise teffeɣ deg la Thaïlande, deg-s ifassen, deg-s iḍarren, deg-s tiɣemmar, deg-s tigecrar, tfehmeḍ? Deg-s aṭas les coups i yellan deg-s. Strini kul ass, ṣṣbeḥ tameddit, i wakken, xaṭer nekk nqeṣṣer nekk d lmanager n Aglaw, yenna-yi-d mazal llan aṭas les compétitions i mazal. Donc, aql-aɣ, ncallah, aql-aɣ nesprépari, aql-aɣ nxeddem, mi yekteb Rebbi ay lɛali, merḥba. Ncallah, ad nili prêt 2015-agi, ncallah, ad nexdem des bonnes prestations, axir n yilindi, ncallah. Ttuntriniɣ dagi akk nekk d Ɣilas. Ttiliɣ ɣer ɣur-s. Nettntrini dagi. Boxé à l'international plusieurs fois. National daɣen, j'ai boxé en national, championnat de wilaya, champion d'Algérie. Alhamdulillah, tura on est en professionnel en boxe international. Alhamdulillah. هذا كملنا les entraînements, entraînement matinal تاع اليوم. Voilà, أنا je suis beaucoup plus chargé معاهم comme manager. عندهم un entraîneur thaïlandais. راني معاه négociation باش نقدر نجيبوه هنا في الجزائر، نديرو له الإقامة لهنا في الجزائر باش هو اللي يتكفل بهم في la préparation تاعهم. Et أنايا beaucoup plus نحوس لهم على les combats et tout. الحمد لله، ça fait 20 jours de ça جينا من تايلاند، درنا des compétitions في تايلاند. الحمد لله، c'était très très bien passé. درنا la préparation تما ودرنا les compétitions تما. Donc دخلنا، كانوا عندهم شوية des blessures، راهم يداووا في les blessures تاعهم. Entre-temps راهم en repos actif، راهم يونطرينيو باش نونطاميو 2015 هذا ان شاء الله. انا pour l'instant عندي بزاف des propositions pour les deux boxeurs هذوما. راني en négociation ان شاء الله باش نقدروا نونطاميو des autres compétitions في 2015 هذا ان شاء الله. Ɣilas d imeddukal-is wwin-aɣ ɣer umkan anda i ttafen iman-nsen u ttekksen ɛeggu. Wagi d amkan i d-nettas nettɣima deg lxayma-agi, c'est traditionnel, c'est kabyle. Nettas-d nettɣima dagi après l'entraînement, nekk akked leḥbab tarwiḥt. Nettas-d, nettekkes aɛeggu dagi, nettekkes tacexcuxt dagi. Tanemmirt i terfiqt-nneɣ Lila Si Ṭeyyeb, imi akka tella dik dinna ddalen-agi-ni. Dini kan si la Thaïlande, si tmurt la Thaïlande, tewwi-aneɣ ɣer Uqbu ahat, imi nwala Ɣilas, Ṣaliḥa, s ubernus, leɛwayed, leɛwayed n zik. N zik, tjaddit, tnaṣlit. Dɣa nini kan la boxe-agi akka i d-nwala di lpurṭri-a, meqbel ad nɛeddi ar ɣur-s, Ɣilas keččini tebdiḍ-tt acḥal aya. Imi i tikkelt tis snat ad d-terzuḍ ass-agi ar lplaṭu, imi déjà tɛeddaḍ yid-neɣ. Ass-agi Ṣaliḥa yusa-d ɣur-neɣ, imi Allah ibarek, atan yewwi-d ltitr, yewwi-d la ceinture yid-s. Imi akken d-nenna, leɛtab yeffeɣ ɣer tafat. Mi di tazwara la boxe thaïlandaise-agi-ni ahat di tmurt-nneɣ ddeqs ur tt-issinen ara. Bon, ahat tura ilmeẓyen tura ssnen-tt, mi llan wid ur tt-issinen ara. Wi yufan akka ad d-tefkeḍ akka tikti tamecṭuḥt ɣef lespur-agi-ni neɣ ɣef waddal-agi-ni. Oui, la boxe thaï, d sport i yellan, xeddmen-t aṭas deg Thaïlande. Yebda, yella d lɛesker, d sport n lɛesker, akken i d-ḥkiɣ tikkelt iɛeddan.